Liya Kajali Debbarma bono nugui tongkhai Nukhungni borokno shaharna bagai kobokha belai nongwana cinta nanglajak Nukhungni Lukurok koktomani bisingti sawi mankha lai thangjak 15 September ro Bishalgor PS bai khobjak Modupur nokni simi Rwngnog Kotorni thangnai hinui nongkhor thangmani tabuk bo Nogo Kiphil Liya ko takhuk Punjokumar Debbarma ni hik bukhuk Kajali Debbarma bono kebo nugui tongkhai 9362960856 number Nukhungni borokno shaharna bagai kobokha Buma Moni Debbarma. Video report CHUMUI TV. Rungkha, tei tam olon ni cari kita aku tulawa. Cari aku tulah haja ulang teh semia. Ulun tunan fai mane ekro tahu thang sarbar ro bonong ni karun fai melagon. Ekro tinggal bonong lo caca upun fai man sujo pun hamlia. Tei abon pore te age pun dekha gya. Tindak pun fai mane kol habu risik Liya. Kol hapka. Kol habu risik Liya. Risik Liya ta. Nora koita obdi point nai kha ubo bono pun khai kaba. Koibar khai gya. Khai jak apare pochi sabi hainu khain tungo. Ron no hini roimya. Basara bu khlai jak. Gai bore khai Tang den pan tong tho anong dikhai nong lutu. gai tabung nok biang pujan utuk kasa. Tago telarong na te khai ko tang maya no tang. Bini kuno dol log reta tong. Dolo weg na be jag bun dol. Bini bay bondo rok si bini urok. Bun bandu minar sini thakta ai le telarong sing le thaga ya. Bin bando bini urok number to tong. Tong bai. Gai bin bando bin number rok no ma dini ta. Tiang ka bu. Asun.